Qeqertarsuarmi pisinnermik misileraatitsisoqarpoq. Qangarsuaq siulitta piniutitut sakkorisimasaat saqquminngitsoq Qasigiannguani peqatigiiffik Aarnuaq piviusuusaartitsillutik aasakkut atortarpaat. Uani oqaloqatigaara misileraatitsisoq peqatigiiffik Aarnuameersoq Lars Olsvig. Qasigiannguit katersugaasivit ataani immikkoortortaavugut, nunaqarfik uumassilimmik taaguuteqarluta, taavalu uagut Aarnuanik ateqarpugut inuttai, tassa Aarnuaq imaakkami ikiuuttartuugami, uagut katersugaasivimmut ikiuuttartuugami, taava angakkuusimagaluarpat katersugaasivik, taava uagut Aarnuaalluta inuttaasassagaluarpoq. Taamaattuuvugut piviusuusaartaratta aasakkut inuttaalluta, qangatut atisalersorluta, umiaqarluta, tupeqarluta, ila. Taamaalilluta tassa aamma angalasarnikuuvugut illoqarfinni allanut. Suna siunertaralugu pisinnermi misileraatitsivit? Qasigiannguaniinneq pigerusunnagu, aamma nalunnginnatsigu, sinerissami ilisimaneqarneruleruni aamma immaqa timersuutitut nammineq ingerlanneqarsinnaalissasoq. Ila una timersuutitut atoraanni imatut kiagunnartuunngilaq, aamma immaqa pualalaaraluartut allalluunniit immaqa nukilaakkaluartut peqataasinnaagamik. Taamaattumik taamatut kaajallaavunga uani kommunitaarnerput aamma aallaavigalugu kommunitta iluani. Taava neriulluta naapitama ilaat imatut piumassuseqalissasut immaqa qaquguunerpa Issittormiut pisisseq unammissutigisalissappassuk, imannak unammissutigisalerpassuk, taava peqataasinnaasunik peqarnissarput qulakkeerusullugu aamma. Kisiannili siunertaq annerpaaq tassaavoq siulitta pisisseqarsimanera tanngassimaarutigisaqattaartariaqartussaagipput, ila meeqqat nalunngittussaagaat siulivissuatik aamma pisisseqartut. Illit nammineerlutit pisinnermi ilinniagaqarnikuuit? Qasigiannguani ukiut tallimaanngikkuit arfinillit matuma siornatigut pikkorissartinneqarnikuuvugut Nuummi klubbiminngaanniit, taakkua Danmarkimi ilinniarnikuupput ila. Taamaalilluta pisissaartitsinermik ilinniartitsivugut. Kisianni tassani pingaarnerpaarpaavoq ulorianartorsiortoqannginnissaa. Taanna tassa uagut eqqumaffiginiarnerpaassassarput. Tassa taanna aamma maani taamaappoq killilersorlugu ila meeqqat pulatinnaveersaarlugit ila aammalu pisissimik aatsaat pingaartumik tiguseqqaartut ila maangaannaq sanguteqattaannginnissaa ila ilinniartussaagamikku. Ila arlaannik sangutittoorlugu aallartoorunik ilatik eqqortussaagamikku. Taamaalisoqassappallu uagut. Tassa ingerlatsinerput unitsinneqassooq ila iluamik nakkutiginngilasi taava unitsipparput. Taamaattumik taanna aamma pingaartutut nilliaatigisarparput. Aammalu soorunami kulturimut tunngasortavia taanna siulitta qanoq pisisseqarsimanerat, sumut atorsimaneraat, qanoq isikkoqartoq. Tassalu aamma taanna naatsorsuutigaara unnugu katersugaasivimmi taanna tikilluarneqarumaartoq. Nunatsinni pisinneq takornartaanngilaq. Peqatigiiffeqarpa? Tassa Nuummiut kisimik manna tikillugu peqatigiiffeqarput ila. Nuummiulli uagut suliatsinni allaanerussutigaat pisissitoqaq tikinneq ajoramikku ila. Ullumikkuminngaanniit aallartipput ila pisisseq saqqumilaartilerlugu nutaaq pisisseq muteerneq. Kisianni uagut uterniaqqaartarpugut siulitsinnut ila oqarluta pisissaartalissagutta siulitta pisissimik atuisimanerat nalunngilaartariaqarparput taamaalillugu tanngassimaarutigisinnaallugit. Aammalu maani aamma takutitama ilagivaat tamakku aamma atortunut tunngasut kusanaqqinnaammik sanasarsimagaat aammalu ullumikkumut immaqa allaat ila muteernimik qangarsuarli pingaartumik qinneq taanna qinneq nassaarisimagaat aammalu ima pisissip sukaterneqarsinnaanera aamma nassaarisimallugu. Taamaattumik tanngassimaarutissaqarpugut. Pisinnerup oqaluttuassartaa naatsumik oqaluttuarisinnaaviuk? Uagut meeraanitsinni ila sumulluunniit pigaluarutit immaqa uagut peqatigut apersorutsigit pisisseq nalunngilaat. Kisianni siulimik pisissiattut pinnagu. Kisiannili nassaatut ila arlaannik qisuminermik pisissiliortut ila Suminngaanneersorlu eqqarsaatiginagu. Taavalu meeqqat apersorluaraanni uagut meeraanitsinni. Tassa Robin Hoodi tikinneqartarpoq ila Robin Hood pisisseqarmat ila. Puigorsimavaat aamma oqaluttuunneqarsimanngillat siulitit illit aamma pisisseqarput. Immaqa Robin Hoodimilluunniit atorluarneruaat ila pingaartumik nerisassaminnut atugarigamikku. Una toqutseriutaagami imatut ungasistumut periutaanani qanittorsiutaavoq. Arfininngormat ualingaatsiartukkut katersortarfik alakkatsiaratsigu isersimasut ikilereersimapput, issiaviillu atorunnaartut qallortiterneqalereersimallutik. Sammisassaqartitsinerli suli naammassivinnginnami inuit ilai suli isersimapput, inukkanik aliikkusersorlutik, meeqqallu ataasiakkaat pinnguaatinik sammisaqarlutik. Tassaana Sisimiuni Brugsenip immikkoortortaqarfiata siulersuisui sulisuilu kommunip ilaqutariinnut kiffartuussivianik suleqateqarlutik innuttaasunik sammisaqartitsisut. Assorujussuaq inoqarpoq naatsorsuutigisatsinninngaanniit amerlanerujorujussuit iserput assut. Immaqa 250 missaani sinnerlugit iserput. Nuannisartorujussuupput soorlu maqaasisimagaat. Nuannisaqaat tamarmik qujaniarput. Taavalu aamma nerisassanik, naatitanik, kaffitiinik, risalamarngit tamaasa sassaalliutigigatsigit. Inoqarlualeruttornerani assilisanik peqannginnatta sammisaqartitsisut namminneq assilisaminnik filmiliaminnillu atukkippaatigut ualillu ingerlanerani sammisassaaleqisimanngillat. Utoqqaat innerunalintartut peqatigivagut aamma erinarsorput, taavalu aamma kalattoortartut kalattoorput, taavalu makittaarivugut, taavalu meeqqanik sammisassaqartitsilluta. Sammisaqartitsineq CSR Greenlandip suliniutaanut tunuliaqutaqartut Berti oqarpoq. Taassuma suliniutaasa ilagimmassuk suliffeqarfiit peqatigalugit innuttaasut sammisassaqartinneqartarnissaat. Bestyrelsi Sisimiuni allatulli immikkoortortaqarfinni pisussaaffeqarpugut, qullersaqarfipput CSR-imut peqataammat. Taamaalilluta uagut illoqarfitsinni arlaatigut pikialaartitsinissarput aamma pisussaaffigivarput innuttaasunik meeraappata, inersimasuuppata, utoqqaappatalu. Taamaalilluta ukiumut ataasiarluta taamannak ullumikkut iliorpugut. Siullermiinngilagut, ukiut kingulleq meeqqanut sammisassaqartitsinnikuuvugut minehallimi. Timersoqatigiiffiit marluk tapersersortakkagut peqatigalugit ualeq aamma minehallimi meeqqanik sammisassaqartitsinnikuuvugut. Sisimiunili Brugsenip ukiup ingerlanerani nammineq aaqqissuuttagai arlalissuusartut Berti oqarpoq. Suliarisartakkagut ukiup ingerlanerani amerlapput. Soorlu meeqqanik aamma anaalerisitsisarpugut, arpatsitsisarpugut, ilaasortatsinnik paasitsiniaasarpugut, juulli ukiutoqqallu akornanni aamma naapittarpagut pisiniarfitsinni. Meeqqanut nissimaap alersaanik tamakkuninnga aamma poortuillutalu pisarpugut. Isumaqarpunga naapittarneri annertusut. Nunatsinni Brugsenit immikkoortortaanni siulersuisuusartut ilaasortanit qinerneqartarput. Bertilu aperaara siulersuisut sunik suliassaqarnerusarnersut. Uu, tassa suliarisarpagut attaveqarneq ila. Ilaasortatsinnut attaveqarluarnissarput, paasititsiniaanerit, tassa taanna attaveqarneq pingaarnerpaavoq. Kisimiittutut misiginnginnissaat, uagut taanna pisussaaffigivarput ilaasortanik, aamma taakku tusaaniarsallugit suunukua piumasarigaat ilaasortatta. Tassa Brugsenip pisiniarfiisa ingerlanneqarneri ilaasortat sunniuteqarfigisinnaavaat. Isumaqarpunga eqqummaarittuusut. Taamaattumik uagut qaammatit tamaasa ataatsimiittarnitsinni pitsanngorsaatinik erseqqissaassutinillu sulisutsinnut, sulisunut ima ingammik ningiuarisatsinnut peqatigalugu ataatsimiinnitsinni eqqummaariffiginiakkagut tamakkua annguttarpagut. Aamma Brugsenimi siulersuisuusugut ilaasortagut naapittarpagut ukiut marloriarluta. Taavalu aamma februarimi illoqarfimmiunut festertitsisarpugut. Taamaalilluta attaveqartorujussuuvugut, aamma attaveqartussaavugut ilaasortatsinnut. Taaneqareersutut Brugsenip ilaqutariinnut kiffartuussivik suleqatigalugu katerisimaartitsineq sammisassaqartitsinerlu ingerlappaat, Kiffartuussiviullu aamma allat suleqatigalugit katerisimaartitsisarnerit ingerlannerulerusukkitik Ningiuat oqarpoq. Assigiinngitsorpassuarnik iliuuseqarsinnaavugut imigassartaqanngitsunik tumik ilaqutariinnik peqatigiitsitsiniartarneq ukiumi nutaaminngaanniit aallartisarniarlugu pilersaarpugut aamma allaninngaanniit Kalaallit Røde Korsiata inuusuttaaninngaanniit aamma suleqatiserinnippugut. Imaluunniit taakku aamma suleqatiserivaatigut. Taamaammat qilanaarnarpoq aamma pissanganarpoq. Isumaqarpunga iluatsittumik ullumikkut taamannak pikialaartitsinerput imaat meeqqanik utoqqarnik nuannersorujussuaq taavalu aamma periarfissippagit meeqqat spillersinnaanerannik eqqissillutik spillerlutik inersimasortaat kaffisortut, wormsertut nuanneqaaq. Kingullermik sinerissatsinninngaanniit Maniitsumiit takusassiigatta. Maniitsumi avataarsualeritut sammivagut. Ulrik Augustussenip Qinngussuarmik isiginnaartitsisartup avataarsualerisarnertik oqaluttuarivaa. Avataarsualerisarnertillu Ulrikip imatut nangippaa. Tassa ilumoorpoq nunarput aasakkut qaamasaralooqaluni kisianni ukiukkut taarnikkaarsuummat assigiinngitsuni soorlu nunaqarfinni illoqarfinni periarfissaqaraanni tamakkununnga ineriartortinneqarsinnaarujussuuvoq. Apeqqutaaginnarpoq immaqa piumasoqarnersoq, taavalu immaqa kommunit aningaasaleerusunnersut. Qinngutit akisuallaanngillat soorlu taanna mikineq tikiunnikuusara 4000 missaani akeqarpoq, taavalu takullatsiakkat angineq taanna 11.000 missaani akeqarpoq. Tassa apeqqutaaginnarunarpoq kommunit qanoq namminneq piumassuseqartiginersut. Ulloriarsiornerinnaanngilaq, immaqa aamma oqarsinnaavugut ilaqutariinni ataatsimuulersitsisarpoq, pitsaaliuinertaqarpoq, taavalu aneerneq peqqinnartuuvoq, mobilersorusaaginnarani peqqinnartunik sammisaqarneq aamma taanna amerlasoorujussuarnik iluaqutaasinnaagaluarpoq. Avataarsualerisarnerup peqqinnarsinnaanera eqqarsaatigalugu Ulrikip sinerissamut siammartikkusukkaluarpaa. Tamannalu pillugu kommunit assigiinngitsut aamma saaffigisimavai. Sapaatip-akunneri pingasut matuma siorna sinerissami kommuneqarfiit assigiinngitsut mailinik nassippakka. Qanoq iliorsinnaanerunik siunnersuutigalugit pikkorissaasinnaanermi neqeroorusiorlunga imaluunniit arlaannik qanoq ilerusuppata ikiuussinnaanera imaat neqeroorutigalugu. Immaqa ukiumi nutaami imaattoq aappaagumut aningaasassat tamakku inissitsiternerannut imaassinnaavoq pilersaarutinik ikkussisoqarsinnaasoq. Tassami ataatsimut isigalugu iluaqutaasinnaanera sammisaqartitsinerunera ataatsimut isigalugu akisunngilaq. Soorlu uanga nammineq piumassutsinnik ingerlappara arlaanninngaanniilluunniit akissarsiaqanngilanga, tassa taamaattoqarsinnaavoq. Imaattukkut, Danmarks Radiokkut imaluunniit kanaleqaraanni Discoverykkut arlaatigut aallakaatinneqartartut avataarsuanut tunngasut. Isiginnaarneqartarput, kisianni ajoraluartumik aamma inoqarpoq qallunaatut pikkorippallaanngitsunik imaluunniit tuluttut. Taava tassa takorluukkat ilagivaat nammineerluni kalaallisuumik. Taamatut paja ittumik aallakaatitassiornissaq. Ullumikkut periarfissalerujussuuvugut, ilisimasagut tassami naammapput, ila aallakaatitassiornissamut itisoorujussuunngikkaluamik kisianni paasiuminartumik aallakaatitassiornissamut ilisimasagut naammapput. Atorsinnaasagut naammapput. Immaqa arlaannik piumassuseq amigaataaginnarpoq imaluunniit aningaasat naluara, kisianni tassa ajornanngilaq. Taava eqqumiigalugu eqqaalaaginnassavara. Imaattuminngaanniit seqinernik qaartuninngaanneersuuvugut, taama oqarsinnaavugut. Silarsuaq pinngoqqaarami sananeqaatit oqinnerinnaat piupput. Kisianni massakkut takusinnaavagut ujaqqat savimanngit sukujuppassuit. Tassa seqinernik qaarnikuninngaanneersuuvugut. Imaassinnaavoq siutima illua ullorissami allaminngaanneersoq, siutima illua ullorissami allaminngaanneersoq. Taaginnarlugu. Eqqumiitsunik arlaannik takusarpisi? Uanga nammineerlunga ataasiarlunga nassuiarsinnaanngisannik takugunga, kisianni UFO-nersoq qularaara. Satellitsiusimasinnaavoq kisianni satellitsit taama ingerlasarnersut naluakka imaattoq. Immaqa kingusinnerusukkut annertunerusumik nassuiarneqarsinnaavoq nassuiarnera sivisujaassaaq. Kisianni qinngusersaartilluta saneqquttoqariataartarpoq. Taavalu qinngusersaakkatta nalaani qiviaraluaraanni ersisoqassanani. Kisianni tassa tamakkuupput satellitsit isaannarmik takusinnaanngisagut, takuajuttorujussuuvoq taamaattunik. Aamma alutornartoq. Nanortalimmi ilaqutariit Inga aamma Tittu marlunnik pineqarput ataatsimillu erneqarlutik. Ernerat Aqqalu maanna 10-nik ukioqartoq autismimillu innarluuteqartoq mikisunnguusoq paasivaat. Vuggestuemiulluni oqarfigitittalerpugut nukappiaraaterput. Arlaannik ajoqutilik. Taava innersuuttarpaat meeqqat nakorsaaneq, immaqalu nakorsaqarfimmut saaffiginneqqullunga. Taamaalioriarama meeqqat nakorsaat tikeriarmat misissortittalerpoq. Nalilerpaa autistimeqartoq. Infantil autistiusoq. Tassa imaappoq oqaaseqanngilaq, oqaaseq annikitsuaraanni soorlu anaana, ataata, aaraq, qanigisarput oqaatigisinnaasarpaat. Kisianni oqaaseq tamaavimmik paasivai. Uanga neriuutigineq paasarpara oqaluttalersimavoq. Ila oqaluttuartarpoq kisianni imatut itisiliinani. Soorlu ullut ilaanni isertarpoq Eliasillu nunalillu uassusimanersoq. Taanna neriuutiginerpaanikuuvoq oqaluttalersimavoq. Sukkasarnermi illit malinnaaqqissaaq. Taartorsuaq. Aqqalu oqalunneq saperami kamarujussuartarpoq. Inga Petrussenilu saaffigineqarpoq familiecenterimi oqaloqateqartalissasoq. Siunnersortippunga oqaloqateqartalissasuunga imaattoq familiecenterimi. Taava familiecenterimiittalerpunga sapaatip akunnera tamaasa. Taanna aamma iluaqutaakulooqaaq. Ilinniartoq sunaaffa Helenamik atilik taanna qujassutissaqarfigikulooqaaq. Taassuma imaattoq siunnersortaramitigut qanittut iliorutta inuunerput oqinnerusumik ingerlassasoq. Tassa assut taanna iluaqutaavoq. Kisianni uggornaraluartumik aallarpoq. Aqqalu, antuuspiillertut isiginnaku. Kisianni tassa aamma toqqissimaffeqartarami aloqaaqaminut. Taassuma naalinngiarsiisoq paarinerusarpoq tassami. Saamartinnerusarpaa uagut saamartissinnaanngisarput tassami. Soorunami toqqissimasarput uagutsinnut kisianni annerpaamik aloqaaqaminut toqqissimasarpoq. Arlaatigut uagut immikkuullarissumik peqaratta. Naluara qanoq nassuiassanerlugu. Siullermik nalunartarnikuuvoq. Kisianni uanga paasiartilernikuuara qanoq pitsaanerunersoq. Kamaqatiginagu. Allamik ililaarlugu. Eqqissisarlugu, paarillugu, pakkullugu. Taava oqaluffigeriarlugu, arlaannik isiginnaartillugu. Aqqalu autismeqarnini pillugu Nuummi autismeqartut angerlarsimaffiannut inissaqaleruni nuuttussanngornera Aleqaata angajulliup Gertap tusaqqaaramiuk sakkortunaarpaa. Tusaqqaarakku annernikuugaanga. Kisianni imatut inissinniannavippara pitsaanerpaavoq uagutsinnut Aqqalumullu. Aamma perilerama artileritsigit. Qanoq iliornissaq nalunassaqaaq. Aloqaat aamma asanermik. Ima. Tassami sivisuumik takunngisimaarneq aamma saperpaa. Ingattarluni paasillugu nuuttussaasoq Nuummut ingerluni tassa aamma taamani erliginnippasinnerat takuneqarsinnaavoq.